Bibo for di studionan di Telearuba na Pos Chikito. Un felis anochi televidente, bon bini na Telenoticia. Awe ta djamars 24 di september. Ami ta Ivo Yanes. I ami ta Janerey Dirks. Nos ta pasa mesora pa nos titularnan di awe. Den Telenoticia awe, Aruba i Surinam lo estrechá lasonan komersial, ekonómiko i kultural den espektativa pa e bishita ofisial na Aruba di presidente di Surinam na òktober. Ademas, den e nota di fin di aña 2024 ta informá Parlamento riba e kambionan ku ta nesesario pa por aloká fondo pa ehekutá proyektonan di Landspakket ku ta yuda mehorá e maneho finansiero di Aruba. Tambe, Aruba tin un tradishon den loke ta trata elekshon ku Merka no tin. Nos kolega Yente Leeuw ta eksplorá e ángulo aki i ta trese un komparashon interesante. I den internashonal, e intensifikashon rápido di e tormenta tropikal John a sorprendé outoridatnan na Mexico miéntras nan tabata trata di aktualisá e guia na e residentenan i e sigui e ritmo di e tormenta mas fuerte. Nos ta kuminsá mesora ku nos promé informe. Durante su bishita na New York pa e Summit of the Future, Prome Minister Evelyn Wever-Croes hunto cu Prome Minister di Sint Maarten Luc Mercelina a reuni cu Presidente di Surinam Señor Chan Santokhi. Prome Minister a indica cu Presidente Santokhi ta sumamente entusiasma cu su bishita na Aruba dia 21 di october proximo. Durante cu mi tawata na New York e dos dianan aki mi tawata tin e honor tambe di por a reuni cu President di Surinam President Santokhi Huntu ku Prome Minister di Sint Maarten, señor Luc Mercelina, nos tabata tin un bon reunion ku President Santokhi. E ta hopi entusiasmá ku su próksimo bishita na Aruba. Djaluna 21 di òktober, President di Surinam, señor Santokhi lo ta na Aruba pa un dia di bishita. Su mañana ta sigui pa Kòrsou. Durante di su bishita lo naturalmente e lo reuní ku diferente di e ministernan di gobièrnu, parlamento, gobernador, pero tambe e lo bishitá E diaspora di Surinam, ki mene komunidat importante i grandi ku nos tin akinanan di personanan di Surinam i e lo mira sierto proyektonan tambe. Nos a bin ya dos aña kaba ta den relashon estrecho ku Surinam, tanto mi persona komo Minister di Ekonomia, señor Wever. Mi a reuní ku President Santokhi kaba dos aña pasá i di e tempu ei kaba nos a kumsa papia di e próksimo bishita. Mientrastanto nos a traha riba e estrechá e lasonan di komersio, lasonan ekonómiko, lasonan kultural i durante di su bishita nos lo firma tambe un Memorandum of Understanding kaminda ku nos ta yega entre ami kuné nos ta yega na palabrashonnan pa Aruba i Surinam kolaborá mas pa asina nos tin mas relashon i komersial i ekonómiko. Suriname a bisa ta ofresé hopi pa yuda nos den aspekto di agrikultura, pero tambe den importashon di fruta i berdura i otro produktonan ku nan por eksportá. I anos ta buskando partnersnan nobo pa nos por importá e produktonan aki na preisnan mas abou, pasobra esei por yuda nos baha e kosto di bida. Nos ta trahando tambe ku Guyana, mi mester bisa den esaki. I mi tin tur fe i konfiansa ku nos ta bai logra. President Santokhi ta, manera mi a bisa, hopi entusiasmá pa su próksimo bishita i nos ta ful prepará pa risibié dia 21 di òktober. E reunion a bai bon i nos a hasi palabrashonnan kiko tur ta bai wòrdu akordá e ora durante su bishita aki na Aruba. I televidentenan, awe nos ta kontinuá ku e konferensia di prensa di minister demisionario Xiomara Maduro, na unda a entregá e nota di fin di aña 2024, konosí tambe komo Najaarsnota 2024 na Parlamento di Aruba. Den konferensia di prensa ayera mainta, e mandatario ta splika ku e kambionan anunsiá den e nota di fin di aña 2024 a wòrdu hinká den un konsepto di lei di presupuesto supletorio i a wòrdu mandá CAFT i despues lo bai pa Raad van Advies pa konseho, e mandatario ta amplia. E nota di fin di cambio ta, fin di aña, perdon, ta importante, dus e najaarsnota, manera e ta wordo yama na Hulandes, ta importante pasobra e cambionan anuncia den e nota aki ta wai wordo hinca tambe den un concepto di ley di presupuesto supletorio 2024 cu ya caba na e momentonan aki a bay na CAFT. Y despues di esaki lo bay pa Raad van Raad van Advies pa por haya su conseho. Nos ta premira cu na november Parlamento lo ricibi e ora e segundo presupuesto supletorio pa aña 2024 y mas cu claro e nota aki ta publico. Bo por haya esaki ariba www.gobierno.aw. Pues esaki sigur ta importante, esaki ta informacion tambe cu mi kier a comparti awe mainta cu miembronan di prensa, pero tambe cu publico en general, cu pa locual ta trata presupuesto 2024 ya caba na momentonan aki Parlamento di Aruba a ricibi locual cu ta e nota di fin di aña pa asina nan por ta na altura caba di cambionan di maneho cu ta resulta den locual cu ta bira e cambionan di cifra di cual mester aprobacion di Parlamento di Aruba. Y importante den e nota aki nan ta cu ta wordo sigui pa un ley caminda cu ta haci cambionan den presupuesto, pues e presupuesto supletorio, y ey den ta bay aplica locual cu ta e maneho di meevallers. Y asina nan por mira cu e aña aki lo bay costa, perdon, lo bay conta cu extra fondonan pa por haci inversionnan na diferente departamento, diferente ministerio, di cual tambe den e nota aki por haya un bista amplio di esakinan. Y banda di esaki tambe tambe tin extra fondo pa por paga debe di pais Aruba y e biaha aki tin 120 miyon florin tambe pa asina por paga debe di pais Aruba. E ta importante esaki tambe cu nos ta cera locual cu ta bira 2024 pa locual cu ta e presupuesto pa asina nos por prepara pa locual cu ta bira e otro presupuesto cu ya ta entrega na Parlamento, cual ta e presupuesto di 2025. Nos siguiente historia sigur ta trata un topico cu tin biaha por ta un poco delicado pa conversacion rond di mesa, esta politica. Pero no mester preocupa, nos colega Yanta Lu ta trece esaki for di un otro angulo. Cu eleccion den porta pa tanto Merca como Aruba, tin hopi pa discuti. Sin embargo, en bes di drenta den politica y maneho, Yanta lo enfoca riba diferencianan cu Aruba tin riba dia di eleccion compara cu Merca. Yanta tin comparacion interesante. Here's a question for you. What's a topic of conversation that friends and family typically try to avoid having? Well, because it's a sensitive topic and it can even get confrontational. Have you guessed what it is yet? Bon nochi televidentenan, ami ta Yenta Liu. If you guessed politics, you are certainly correct. So we are about to get political, but in a different way. My way. No, we are not going to get into the nitty gritty of politicians' agendas or anything like that. We're going to focus on Election Day. Election Day is a big day. The United States and Aruba both have elections coming up in the next few months. We're going to take a look how Aruba's Election Day is different and unique compared to the US's. Any law or regulation in the United States that happens only on Election Day? Any law or regulations that happens only on Election Day? Any laws that take place on Election Day? Hold on, rules and laws enforced only on Election Day. I don't think I'm going to have a good answer for you for that one. I can't think of any, seriously. We don't have any special rules on Election Day that I'm aware of. Actually, for Election Day, what we have is everybody has the half day off. Today, is it true or false that every worker gets half day off to go vote? Yes, it is true. Half day. You mean about giving them the 4 hours? I think it's fair. Yeah, it's a good law, I think, because you get more time to vote. Actually, I support it. That's one of the benefits that make it easy to leave work and actually voting. Otherwise, you're going to be contracted with the time, or otherwise you have to put your leaving the work without pay to reach for the voting for that day. I love it because in America they do encourage you to go and vote. However, they don't give you the time off to actually go to go do it. So even like work, they they also encourage you to, to go and vote, but it's not like they say, okay, you, you can take the you know half of the day off or you know some hours off to actually go do it. I think it's a great rule. I think it's a great law. Uh, a lot of times in America, people don't vote because work gets in the way and goes too long. Um, so I think having mandated time off is great for that. Well, I feel like it's important for you to have the time to vote. And if, I mean, you're busy all day long, you know, I feel like everyone works long hours here. So if you want to get the voting in, I feel like that is important. Yes, absolutely support that rule that give a half a day off work. It makes sense if you want a good turnout. I think that's a good rule. That way nobody has any um, excuse for not going to vote. A lot of people, you know, and a lot of people feel guilty even just to take vacations. So to even go vote, a lot of people will not go vote because they may want to vote, but they may not go vote because of having to go to work that specific day. In America, we don't get a half day off to go vote. And what happens to us is if we're working, say, 8 to 5 or on an 8-hour shift or a 10-hour shift, we have to rush and try to get to a polling place to cast our vote before they close at the end of the day. So locals cannot get alcohol on election no, day? No, on election day you cannot have alcohol. Can you tell me in Aruba a few special laws that only happen in Aruba on election day? Uh, no, no alcohol for the locals, but for the tourists, they can have it. And how do you feel about that as a local? I approve. I mean, I am 100% agree with that rule. Why? You have to be conscious for what you do. It's an election, it's for your country, so you have to be conscious what you're voting for. You need to need to get your mind set on what what you, who is gonna vote for, and yeah, that's the important thing. Um, that's good. That will avoid a lot of trouble. Because people, when they are in that, they go against the opposite party, and alcohol ignites them. Actually, in general, for the alcohol on that day, they want to be people to be conscious what they're doing. Otherwise, if you drink and you have a party before voting, you cannot make a good decision at that time. I think that's why they promote, they have the rules, is without alcohol for that day. I think it's a good idea. That way people are in the, hopefully in the right frame of mind that they could properly vote. I get it. I do. I can see that. I think everybody needs to be of sound body, sound body and mind um, when making such an important decision. Uh, if your voice is going to be heard, then yeah, it needs to be, uh, you know, not influenced by other factors. So I definitely understand it. It's a good. That way, there's no, you know, recalculations of ballots because oh, I was drunk, I didn't know who I was voting for, it was a mistake, so forth. So, I agree with that as well. It is interesting to see how Aruba is different sometimes. Now, for all your political coverage leading up to the big election day on December 6th, make sure to stick to Telearuba for all your coverage. Pa Telenoticia, Amita Yentolu. Ta bon pa remarká ku e manera ku nos ta hasi algun kos na Aruba por ta diferente di e manera ku nan ta hasié den otro paisnan. Evidentemente, nos amigunan na Merka ta apoyá e manera ku nos por ehersé derecho di voto riba dia di elekshon. No ta fásil pa traha un historia polítiko sin ta polítiko. Sigur un bon trabou, Yentl. Asina mes, i ora nos bolbe, AHA ta tin su opinion riba e tema ku ta ser diskutí di e dianan aki, ku ta salario mínimo. Tambe ta trahando riba un prosedura nobo pa huramentashon di tur empleado públiko ku ta inkluí departamento di aduana. Nos ta bèk aki rato. Buchi, ban kuné! O Aruba ta nos dushi isleta, ban sigui cuida nos cultura, seitar aportando. Nos Aruba dushi tera, ban uni y ban yuda, sigui ke tradicion p'e siguiente generacion. E e tur man al aire, seitar semper creando, deporte y enseñanza, seitar aportando, cultura p'e futuro. Procter and Gamble ta presenta Perfect Wash. Gana e wasmachine y dryer di bo soño, mil florin cash y hopi premio mas cumprando bo marcanan di laundry preferi, Tide, Gain, Ariel, Downy, Draft y Bounce. Participa awe mes cumprando dos producto di e marcanan participante cu balor minimo di binticinco florin y deposita bo recibo den e caha promocional. Bishita pagina di Facebook di Compra Aruba pa mas informacion. Por participa te cu 30 di september. Gana grandi cu Procter and Gamble su Perfect Wash! Tin na tur e kahanan, kada un kaha tin nan mesun un mesun alma mami ta bisa. Den parke ta kaminda e kolekshon di mas grandi di dibuhonan di indjan tin na Aruba. Arkeologicamente no tin niun evidencia kinan di e locual a pasa Frans a pasa. Awe den oranan di mainta na agencia di auto Eroskin a haci entrega di auto na polisnan di bario. Minister demisionario Rocco Chong conhuntamente cu Alto Comisario di Polis, señor Ramon Arnhem, ta splica importancia di entregamento di auto na e polisnan di bario. Awe huntu ku Alto Mando i e famia di Eroski nos a hasi entrega di e vehíkulonan nobo pa polis di bario. Mi ta sumamente kontentu ku e desaroyo aki. Manera nos a bin ta bisa e maneho ta enfoká riba e parti di pèrkurá ku bo ta invertí den e materialnan ku Den e kaso aki polisnan tin mester pa por hasi nan trabou, invertí den e parti infrastruktural tambe, pero tambe den e desaroyo profeshonal. I mi ta kere esaki ta un proyekto kaminda tur e elementonan aki ta bini huntu. Tin diferente renobashonnan infrastruktural a tuma lugá kaba spesífikamente pa nos por ubiká polis di bario mas mihó. Nos a percura pa nan wordo educa den e sistema Hulandes y Mericano pa loke ta e parti di bariozorg, community policing y awe nan ta haya materialnan tambe cu nan tin mester. Hopi satisfecho cu e trabou cu nan ta haci, mas y mas nos kier enfoca tambe riba e parti di tin e visibilidad di polisnan den bario y p'esey e bario zorg ta asina importante. Por cierto den e restructuracion di Cuerpo Policial E polisnan di bario ta bai haña un ròl muchu mas prominente i e ta wòrdu ankrá mas mihó tambe den e struktura. I tur esaki na final di dia ta kondusí ku kuerpo polisial por brinda mas mihó servisio i mas seguridat i nos ta wak esaki kaba bèk ora nos wak tur e diferente sifranan ku ta wòrdu presentá entre otro dor di kuerpo polisial, dor di Ministerio Públiko, pero tambe investigashonnan independiente di bijvoorbeeld un ata i un Telegraph di Inglatera. Pues pabien na kuerpo polisial. ku a atkerí e vehíkulonan aki i mi ta sigur nan lo hasi hopi bon uso di nan. E basis mester ta na ordo. En met basis bedoel ik mensen, middelen, materialen. Zodat de mensen hun werk, mijn mensen hun werk goed kunnen uitoefenen. En dat wij op een hele goede manier onze samenleving kunnen dienen, nos comunidad. Dus aki ta nos primero, nos prome taak. Met deze auto's faciliteren wij een heel belangrijk hoofdstuk den ons strategie, namelijk community policing. Het is net al even aangegeven terecht door de minister. We hebben ontzettend veel geïnvesteerd de afgelopen jaren in de ontwikkeling van bariozorg. De, de collega's zijn ontzettend goed opgeleid. We hebben, ik kan wel zeggen, en met de hopi proud we hebben de, de best opgeleide bariozorg in het Caribisch gebied. Want onze collega's zijn zowel Amerikaans als Nederlands op een volwaardige manier opgeleid. Binnen onze eigen context eh, gericht. En kunnen dus op een uitstekende manier hun werk uitvoeren. En nu alleen nog de middelen. Eh, en dat komt ook steeds meer voor elkaar. Dankzij alle hulp. Dus het is eigenlijk een compliment aan mijn collega's, want die verdienen niks anders dan dit. En ja, eigenlijk nogmaals met de Hopi Contento voor onszelf, maar ook voor onze samenleving, onze comunidad. Want Durante konferensia di prensa di gobièrnu a informá ku nan kier kambia minimumloon pa un salario basá na orario. Tisa Lasort di AHATA a komentá ku mester ta konsiente si hisa e minimumloon bo no ta hisa e forsa di kompra di e komunidat i esei lo por ta un problema. Tisa Lasort a elaborá mas. E konsepto di basa riba orario mi ta komprondé i nos tin komprenshon pa esei, ku pa e ta pa e ta honesto, pa e ta fair. Di otro banda, mester sa ku ora bo ta hisa minimumloon, Bo no ta hisa e forsa di kompra di un persona, bo no ta hisa koopkracht di bo komunidat. Entonces esei por ta un problema, pasobra loke ta pasa y ora ta ba hisa e gasto di kompania, kompania ta hisa su preis, dus e mesun persona ei ta keda ku un preis ku e no por paga. Si esei ta e problema ku ta purbando di solushoná, mester solushoné di un otro manera pa bo por hisa e forsa di kompra di e persona. Esei bo por hasi dor di, por ehèmpel, baha preis di koriente ku ta hopi haltu aktualmente, baha preis di awa ku ta haltu ku nan a hisa algun aña pasá, baha preis di gasolin, kita BBO, kita BAZV, dus tin tin vários òf BAVP, dus tin vários otro manera bo por bo por hisa e forsa di kompra di un persona sin hisa e gastunan di e kompania ku e ora ta hisa preis. E siman aki a sali un artíkulo den kual sindikato SADA ta kuestioná e echo ku tin ámtenar na aduana ku ainda no a huramentá i ku gobernador lo a duna instrukshon pa para e huramentashon debí na e pasado disiplinario di direktor di aduana. Nos di Telenotisia disidí pa hiba un konversashon ku direktor di aduana, Roderick Croes, pa aklará e informashonnan aki. Manera por a bin komprendé ta ku Departamento di Rekurso Humano ta trahando riba un prosedura nobo pa huramentashon di tur empleado públiko. Señor Cruz ta amplia. Normalmente huramentashon ta bai ta wòrdu tumá dor di e nos guverneur. Pero den e mesun artíkulo ta bisa ku e guverneur por duna e hoofd van dienst un mandat pa por huramentá su empleadonan. I mi tin ku bisa e ta kustumber tambe ku guverneur no ta tuma e tempu pa huramentá tur e ámtenarnan. Mas tantu guverneur ta tene su mes na huramentá e hoofden van dienst òf e ta huramentá e hendenan di ku ta traha na komo hues etcetera. Dus mas tantu e hendenan ku tin un funshon hopi mas haltu. Anto normalmente e semper e ta duna un mandat na e hoofden van dienst pa huramentá e ámtenaren. Den e kaso akinan, Guvernor, ora ku el yega asina leu ku mi a pidi el, el a bisa mi ku e mandat ku mi tin di den pasado, 2017, ta ainda ta bálido i lo por huramentá e ámtenarnan di duana. Sinembargo, nan ta bezig trahando riba liñanan nobo pa ku huramentashon i nos tin un, el a duna un ehèmpel di Minister Tino di Transporte, di Integridat, Tin hopi ambtenarnan ku mester wòrdu huramentá, pero nan tin nan teni un ratu pa motibu ku nan kier laga nan huramentá konforme e liñanan nobo ku ta bai tin. Dus por lo tanto el a pidi pa tene esun di duana tambe un ratu te ora ku tur e liñanan nobo ta kla i asina ke ta kla lo mi haya informashon ku e huramentashon por bai dor. Mas aki rato ultimo chance pa participa den campaña di P&G Perfect Wash di compra. Tambe fada ta cla p'e siman di locura, pa asina demostra cu abo tambe ta contra tur tipo di droga. Keda cu nos, nos ta bek mesora. Nos tur lo bai un dia y despedida no ta facil. Den tempo dificil asina, Olive Tree t'ey cu bo. Nos ta zorg pa tur cos di e entiero pa bo por sinti bo trankil. Cu ta cremacion, belorio, escogencia di caha of nos plan di pre-pago. Despedi di un ser keri no ta nifica despedi di bo potmoney. Pasa cerca nos of yama sinku ocho kuatro, ochenta i ocho, ocho ocho. Olive Tree Funeral Care. Disfruta cada momento di bida. It is extremely important to me that the stories we share are authentic and that we strive to tell both perspectives. I've been a local to this remarkable island three times and a tourist too many times to count. Our Home Your Holiday celebrates Aruba. There's a reason why Arubans are so patriotic and there's a reason why visitors keep coming back. Let's dive into the elements that makes Aruba our home and the perfect holiday. The power of a skin filler inspires hair repair. New Fructis hair filler system with vitamin CG fills hair with strength seven layers deep. Reverses up to one year of damage in one use. New Fructis hair filler by Garnier. Esaki ta bo ultimo siman di chance pa gana un washer y dryer, cash prize y hopi mas. Solamente haciendo compra di bo productonan favorito di Ariel, Gain, Tide, Bounce y Dreft. Ana Maria Ramirez, brand manager di compra ta splica con abo televidente por participa den e campaña di P&G Perfect Wash cu lo termina djadomingo awor. Nos ta den e ultimo siman di loke ta e Perfect Wash P&G Campaign, na unda bo marcanan preferi di laundry, marcanan manera Tide, Gain, Ariel, Dreft, Bounce, ta duna bo e oportunidad gana premionan cash, 500 florin cash, nos ta bai saca dos ganador, y tambe e washer y dryer di bo soño. Nos ta regalando un LG Smart Washer y Dryer Tower, cu ta ultimo modelo, the best of the best, pa tur e clientenan cu ta escoge e miho marcanan di P&G pa laundry. Durante e campaña caba cu tin varios siman andando, nos a bishita tur districto di Aruba, dunando premionan instantaneo y nos ta invita bo pa participa den e campaña. Esaki ta e ultimo siman. Nos ta bay ta bishitando diferente punto di benta, incluyendo Cheng's, Hong Kong Paradera, Bobali Supercent y djadomingo nos ta serele na New Food Center na San Nicolas. Participa ta masha masha facil, bo ta cumpra dos producto cu un balor minimo di 25 florin. E por ta bo detergente di Gain, bo suavizante di Downy, Tide, Ariel, hopi producto cu ta sirbi pa e limpieza pa bo usa ora bo ta laba bo pañanan. Ora nos ta papia di detergente y suavizante e ta un inversion pa sigura cu bo pañanan ta mantene nan color original y nan calidad. Ora nos ta na e supermercadonan durante nos tour promocional, bo tin e oportunidad di haya premionan instantaneo, incluyendo bo tas di Gain y un Beats di 5 ons completamente gratis. E Beatsnan ta perlitanan di holó masha dushi mes cu ta duna bo paña un holó delicioso te cu 6 siman. Nos kier a gradici tur esnan cu ta escoge e mihor pa e cuidado di nan paña, marcanan manera Tide, Gain marcanan iconico sea pa nan calidad of pa nan paña hole delicioso, ta suave. Nos tin full un regimen di producto desde bo detergente, suavizante, bo beadsnan, bo sheetsnan pa dryer di Bounce. Dus nos tin un portafolio amplio pa sirbi e comunidad di Aruba. Y den conferencia di prensa di Fundacion Antidroga Aruba, trahador preventivo Rolian Arends ta splica riba e siman di bisti na locura cu lo ta tumando lugar dia 28 di october te cu 1 di november. E meta ta pa di un forma creativo, diferente y simpel demostra cu bo persona tambe ta contra di e uso y abuso di tur clase di droga. Rulian Arends di fada ta splica mas riba e tema di siman di bisti na locura di e aña aki. E aña aki, mesco cu tur aña, Merca ta saca un ganador di lema cu participantenan di Merca y e aña aki e lema ganador ta Life is a movie, film drug free. Esei ta e lema ganador di e aña aki. Y p'e siman aki nos di fada tur aña nos ta cambi'el un tiki pa tog haci'el un tiki leuk e campaña. Dus e aña aki e siman di locura ta for di 28 di october te cu 1 di november y tur dia nos ta haciendo algo diferente. E prome dia ta custumber eigenlijk tur aña unda cu 28 di october nos ta bisti un articulo cora. E por ta un shirt, e por ta un jeans, nos tin hende ku tin kèts kòrá. Kiko ku bo por tin kòrá bo ta bisti esaki? Pasobra bo ta bisa nò na droga. Bo ta sostené eigenlijk e kousa di loke ku ta siman di sinta kòrá. Pa loke ku ta 29 di òktober, einan ta nos promé kambio di e aña aki. E dia aki bo ta bisa I'm too bright for drugs. Bo ta bai bisti un kolor neon. E por ta kualkier kolor ku bo ta deseá, ta tin ke ta neon color. Dia 30 di òktober, nos ta e bèk un biaha mas ku loke ku ta e meanan ku a ser pidí eigenlijk pa nunka no nos kita esaki. Pero e meanan e aña aki tin un twist, un tiki diferente, pasobra nos ke enfoká tambe naturalmente riba salud mental, mirando ku uso di droga, adikshon, por lead na esaki tambe un desbalance. Dus e aña akinan nos ta focus riba mea di emocion. Dus dia 30 di òktober bo ta bisti un mea ku di emoshon. Dia 31 di òktober, esaki ta e dia di nos lema, e dia di Life is a Movie Film Drug Free. Riba e dia aki bo por dress up riba bo aktris, aktor, kantante faborito, un karakterístika ku bo ta gusta di un pelíkula, esaki ta e dia ku bo ta dress up. I dia un di novèmber ku ta e último dia, Bo ta bai bisti, bo ta too cool for drugs sunglasses. Den e kaso aki nos ta pone ke ta un bril di solo, pero e por ta un bril di bista tambe unda ku bo ta dekorá esaki. E siman di Bisti na Lokura fada ta enfoká masha hopi mes riba kreatividat. E no ta un kampaña ku nos tin ku bai saka plaka, no. Ban ta kreativo, fada tin algun ehèmpel akinan tambe kon bo por ta mas kreativo posibel. Pa nos no bai enfoká bisa ay mi mi tin ku bai kumpra algu no. Si bo tin un mea na kas kaba, dòrna esaki ku diferente emoshon, laga e muchanan kleur e emoshonnan ariba dje. Si bo tin un bril na kas kaba, wak kiko bo tin na kas di artíkulo ku bo por dòrna bo bril tambe. Enfoke mas grandi ta pa nos ta kreativo. Kon pa partisipá? Eigenlijk, nos tin algun aña kaba ku e forma di partisipá ta hopi fásil. Bo ta bai riba e wèpsait di fada ku ta www.fada.aw. Manera ku bo habri nos wèpsait, e promé kos ku bo ta bai topa kuné ta e poster ofisial di Siman di Bisti na Lokura 2024. Bo ta klik riba e poster i e formulario lo bai habri unda ku bo ta yena tur bo datosnan i ful abou bo ta upload bo potrèt. Na momento ku bo upload e potret aki, e team di fada ta haye i nos ta zorg pa e yega riba e Facebook page. Aki rato Brazilian Flash ta preparando pa un gran evento di drag race internacional riba Palo Marga. I den internacional presidente di Merca duna su ultimo discurso como presidente n'e Asamblea di Nacionnan Uní. Tur esakinan i mas na caminda. Hey! Awor bo por yena bo buki di deseo gratis i online na Onderlinge Hulp. Asina bo por dokumentá detayadamente tur bo deseonan pa bo entiero. Inkluso tur dokumento. Na bida mi no tabata gusta papia riba e topiko aki no. Ke men online ta mihó bèrdat si, pa bo mes i bo ser kerínan. Wak, ami a hasiele asina aki. Tutu, kon abo si e ten bo ten? Bo sa kaba, asina aki nos tabata draai. Yena bo buki di deseo trankil na onderlingehulp punto com. Awor hopi mas fácil online. Dia di Bestia ta serka, abo tambe ke partisipá i gana premio pa e miembro di famia, e maskota ei di famia? Awel e ta fásil, kuminsá manda nos desde awe pòtrèt di bo maskota, tantu pushi komo kachó. Manda esaki na 597 23 23. Asina abo tambe ta partisipá pa gana premio danki na kompra Friskies di Purina i tambe Dog Chow di Purino. Kuminsá mand'ele di awe pa abo tambe por partisipá pa dia kuater di òktober nos ta sakando e ganador di tur e premionan ku bo ta haya pa bo pushi òf bo kachó. Kuminsá awe me na sinku nove shete, 23 23 pasobra nos stima e miembronan di famia. Lotto Cambiando Bida ta presenta Deporte den Accion. Dianan tres, kuater i sinku di òktober próksimo prepará pa un grandioso evento di Brazilian Flash kaminda lo tin famoso jet car riba pista di Palo Marga. Tantu bròmer i outonan di Aruba i Kòrsou lo ta ei presente na e aktividat aki. Komo parti di nos selebrashon di 35 aniversario di Brazilian Flash Racing Foundation, nos ta organisá un tremendo evento di drag race pa asina por selebrá ku komunidat kompleto. E evento ta hiba e nòmber di Caribbean Shootout 2024. Mega Jet Car Invasion. Esaki lo tuma lugar tres, cuatro, cinco y seis di october na pista di Palo Marga. Evento aki lo ta e prome evento grandi di drag race riba e pista cual a haya un superficie nobo y despues di basta tempo cu no tin actividad enanan. Participantenan ta auto y motorcycles di Aruba, for di Corsou, shete auto di careda, dos dragster, dos junior dragster y diesdos motorcycle. For di Puerto Rico nos ta biniendo cu nos gran amigo Carlos Diaz cu su Vega Wapachá. Tambe ta biniendo su yu homber Carlito y un amigo di nos di Puerto Rico Pepe Himan. Tambe nos tin e bataya grandi entre Aruba cu Corsou pa locual ta trata import. Pa nos bai wak ta cua di e paisnan aki tin e import mas veloz pa nos saca un ganador cual por ciento pa añas ta papia hopi di dje pero awor ta bibi un realidad pa nos bai wak si ta Corsou ta bai ta campeon den import of ta Aruba ta bai ta campeon den import. Ya y por ultimo e atraccion special ta jet car. Esaki ta pa e muchanan y pa e pueblo wak ya cu tin mas cu dies aña cu jet car no a bin Aruba y nos ta treciendo jet car bek di mas despues di mas o menos diescuatro aña. Nos kier a regala pueblo di Aruba un bunita car show. Esaki lo wordo haci dia 27 di september riba nos Double Down Parking Lot. Kinanan nos lo ta bay tin tur e autonan cu lo ta participando na e Caribbean Shootout na Palo Marga otro siman. Nan lo wordo treci na nos parking lot pa asina ey pueblo y e muchanan especial disfruta di e evento aki. Ya pa mas di binti aña Brazilian Flash ta haciendo e tipo di eventonan aki. E aña aki no ta ningun excepcion. Mescos cu dos aña pasa cu nos ta tin evento di Monster Truck, nos ta regalando un cantidad di mas o menos 5000 ticket pa e scolnan basico, danki na comerciantenan cu a yuda a coopera cu nos y tambe tur e resto di ticketnan ta Brazilian Flash ta regala esaki na scolnan basico y na scolnan di muchanan special. Asina ta semper cu nos haci nos evento nos ta regala 5000 ticket y aña aki no ta nada otro cu nos ta haci mescos pasobra jet car y monster truck y eventonan cu nos ta trece Bo no por wak nan, solamente bo tin ku bai na Merka wak nan, pero nos ta trese na Aruba pa e komunidat, pa e mayornan, pa e famia por wak. Di e banda di nos, nos kier a bisa danki na e pueblo, danki pa e 35 añanan ku pueblo sostené nos ekipo i mi ta kere nos ta bai tei pa hopi aña mas i ku nos ta bai sigui bin ku hopi atrashonnan mas grandi pa pueblo di Aruba. I den nos segmento internashonal, tormenta tropikal John a asotá siudat di Guerrero na Meksiko i segun outoridatnan meksikano tin dos persona ku a fayesé pa motibu di inundashonnan. I awe presidente Biden a presentá su último diskurso komo presidente di Merka na e Nashonnan Uní. Fabiola Angela Hernandez tin e siguiente detayenan. Uno de los estados más cercanos a Guerrero, donde esta madrugada pues impactó el huracán John. Comentarte que hasta el momento la Coordinación Estatal de Protección Civil y los cuerpos de emergencia no han informado acerca de las afectaciones que se tuvo en este municipio de Pinotepa Nacional, en donde, bueno, fue eh, la zona más cercana a este huracán. Comentarte que desde la tarde las lluvias fueron muy intensas, principalmente en la zona de playas. Por esta situación, habitantes de municipios como Puerto Escondido y zonas aledañas pues implementaron protección a sus comercios por el temor de que este huracán pues impactara y provocara daños como los que se generaron en Otis en Guerrero. El miedo era bastante por parte de la ciudadanía, quien en su mayoría pues acató las recomendaciones de protección civil. Será más tarde cuando el Comité Estatal de Protección Civil y Cuerpos de Emergencia den a conocer las afectaciones que se tuvieron en esta zona del sur del país. Comentarte que por esta situación también la carretera Barranca Larga Ventanilla fue cerrada eh, durante un gran tiempo, esto debido a los derrumbes que se generaron en la zona por las intensas lluvias, además de que no hubo oleaje elevado, sin embargo, se cerraron los puertos de la navegación. Esta es la información desde Oaxaca y estaremos dando seguimiento puntual a todo lo que acontece con esta ahora tormenta tropical John. Con el discurso de Brasil dio inicio la Asamblea General de las Naciones Unidas a su semana de alto nivel. El presidente brasileño fue claro acerca de lo que él asegura ha sido una inversión que se ha dedicado a la guerra y no a ayudar a las personas a salir de la pobreza, criticando este tipo de acciones. También habló acerca de la crisis en el Medio Oriente y se refirió a la situación del cambio climático, un tema que también tocó el presidente de los Estados Unidos, Joe Biden, en su último discurso ante los miembros de la Asamblea General, explicando que su administración ha hecho avances significativos para entregar fondos y poder cumplir con los objetivos de desarrollo y los compromisos de cambio climático para el 2030. Pero al mismo tiempo se refirió a la crisis de Ucrania y el compromiso que tiene su nación, en especial teniendo en cuenta la reunión en el Consejo de Seguridad que se llevará a cabo durante esta jornada. También habló acerca del Medio Oriente y en especial de la actual situación en el Líbano, indicando que todavía había tiempo para una salida política a esta crisis creciente. El presidente de los Estados Unidos, quien también habló acerca de la inteligencia artificial, explicó que era uno de los temas que podría convertirse en algo que para el futuro estaría marcado por las decisiones que los líderes están tomando. Y después se refirió a su salida de la campaña electoral a la reelección por la Casa Blanca de los Estados Unidos, manifestando que es más importante el deseo y los beneficios para el país que los sentimientos personales, e hizo un llamado a los otros líderes para reconocer que el poder no era más importante que el pueblo y que ellos estaban para servir al pueblo y que no era de la otra manera. Esto le llevó a hablar acerca de Venezuela, indicando que los venezolanos salieron a las urnas para buscar un cambio en su país y para luchar por la democracia, algo que hasta ahora no se ha logrado, refiriéndose en esto a la situación postelectoral en esa nación sudamericana. Mientras tanto, en esta jornada se escuchan los discursos de países como Guatemala, que se ha referido a la situación de migración y los proyectos que su administración están haciendo contra el crimen y también contra la corrupción. Están hablando también Colombia, Perú, Paraguay, Chile, Uruguay y Argentina. Roselia Mendoza, de La Voz de América, desde Naciones Unidas para Telearuba. Televidente, esaki ta tur pa Telenoticia awe nochi. Sigui den sintonia di Telearuba pa e mihor programacion. Pasa un feliz anochi y te mañan cu Joske.